Salam. Tapuji batu hatta ya lawoi tapadupang muse di channel on langsung sitorus nama naringoti taringot tu epistel nanang jami tahono dakka inganan manak pertagyangan di jauh-jauh manak di gereja tu tanggal 24 bulan 10 bulan sia tahun 2027 nanang ron. Mudah-mudahan membantu tu hita, masih bantuan mahita. Ulu mahamu membagi video tok kadongan na sudah potan dope mengajak nazida ba subscribe. Mulu dope amu na sama subscribe pamu ba. Like kamu sesong data wu bersahabat tani. Alana berhiteu dohe persaurat tangu hite Facebook sudah wu masuk be. Jadi pos doro hakku di hita sudah ulotai baka sanga pun di jauh ba. Lamba si batu gua kapur siapa kita meriti diskusi di channelon lep kamu ka komentar naringgan ai tahu do hilala da wara ko lamba lihat do hor ai ura takas susono namang manang sono do pangatu siap pun ai baulus di sini ngono dengi do ti to marcha tahu do ba ate lau mamulai pangarang-rang yota di uturu pukon Filipi sada ayat 21 170. Tazalo mapadongan yon da setu harta. Asini roh ma dihamu do dame nasihat Yesus Kristus tu hatai asa anggiat terpasu-pasu hita mbahiti nama bigi akka hatorangat taringot tu jamita na pinasaan itu hatta tu hita. Amin. Berita dauli di hita di enet sian surat di Apostol Paulus tuhuria Filipi bidusada ayat 21 1:20 tatama jotakas ayat kosi Paulus di surat nain. Ai Kristus do hangu duat diau jalalawa nang hamatean ala yang gobar perbuye ulau ki hinorhon ninguru ni dagingon kebedak kuboto manang dia pilih tokku duat cado manosa kau malungun doau borhat asarap dot Kristus ai dumenggas situtudui. Alai rumikot donia miat di bagasan daging alani hamu. Rumikot do mian di bagasan daging alani hamu. Jala makaposi i hubotoma miat do au jala tinggal rap do hamu sudi lao patibul jala pahitsa porsiamuna. Asalam sumurung pamujimuna di Kristus Yesus marhite sianau dinaroa muse Tuhamu. Asal tu barita naulini Kristus mapahobarhamu persauramuna. Asa wida dihamu dinaroi au mana kubigi taringot Tuhamu tagad padau-dau dope pabua nahot hamu jongjong di bagasan hasadaun ni toldi jala rak marukil mersadani roha maka persiai barita naulii tungunang maulo hamu pabibiaran ni akan alo di agia ape tadani hamaguan namai dinasida alai dihamu tadani haluodo jala siap debatadoi ai pola di asini rohahon Tuhamu marsitaono kumokop Kristus
Dada holan nama kaporsiai ibana. Jala di hamuron waeng paru kilon naung di idamuna diauna jolu. Jala na binegemunan waeng taringot tueu. Ido saat na hamuna na hinaulongan. Na mertue ima na ubigi na upeop na mangatusi na makanguruho do mangulahon hata ni demata. Amen. Di almanaktai di sosohodo songo pangaripunan ni pangarang-rangion ni epistel do evangelium di son di pauli debatado ngulu ni bangsona. Tasongo na maulo rapo ada tu siheti. Ale dauji ma. Mole ate mai tu hatta. Ala dung maralatan si Paulus. Ini pina madok na jauh-jauh halak Makedonia. Asa buanon na tu si barita ono li terbuat si Paulus tu si jala jong-jong Mahuria Filipi di Makedonia di bagian ni Eropa. Tingkat do pertu ni huriai alai tonggo perdalan ni huriai dang liasian aka sitaonon hinorhon ni aka pangiburuon ni halak Yahudi na sayolo mangaluon halak Kristen tu pamareta Rom asa ditidos Kristeni si hutut Jesusi jala mulubui dibubarhon perpunguan nasida. Totu akan nausihol rohana gawe masuk persea tu Yesus Kristus ala ni jamitan si Paulus ima nama sihol mamereng harajaon ni Jahoba marhiti na disuruna anakna Yesus Kristus sutanon nunga dihasiholi akka bangso na prosediti tu ala Yahudi asa unak sai songon na manehe-nehe halahi dipunguan ni akka ala Yahudi alai asa gawe bangso na pinilit ni lewatana sida akka si hutu Jesusi jadi dang be panikir-nikir alai di agama Yahudi alai gawe akka na mertulus ni roha mangihutu Jahoba di bagasa Yesus Kristus ma. Jadi ngaka proselik bina si jetong. Dak Yahudi kalas dua bialai. Lalu ngatakas gabi ruas ni hara jauh benua gijang na pina jong-jonge Yesus Kristus di tanon. Nungatakas gabe Israel ne beru ne sida di hadapan ni Jehovah Yesus Kristus to di purbadia Tuhan tanah zede. Si Paulus sendiri mangahap gudang akka si taonon lau berita nauli tuk terpilih ibana tahun 40 gawe apostel tu akka si piliwigu sahala Yahudi na sangat fanatik na tumas saya fanatik hido dipilih takka aposteli berita nauli tu dija tu tonga-tonga ni si piliwigu termasuk akka keluarga na proselit dalam ulong Yahudi boy madohoti lai si Petrus ma terlumubi tu tonga-tonga ni ala Yahudi si Jakobus gabe pusat ni Arajoni pusat perberitaan naulioni di Jerusalem ala itong merpus di gajillo anggo hurian dari Filipion tung masai marlas ne rohado alahon bancakkon berita nauli idoban na isurat naut di bawah si Paulus do tung songo dia las ne rohana
do di bawah si hol di rohana nek pajupang do talahi muse nak penong di penjara honi mana di Efesus. Si an Efesus ma ikirip suratot tu ria Filipi. Si Titus marongan na isi akka mula-ulaong gawe pardalan na si Paulus manopote akka uri laos papungu akka si Leon asiniroha lau mangurupi akan aporsiai di Jerusalem na direjumi si Paulus songon pusat pergerakan niha Kristinum lau pahebak kun harajaon ni Yesus Kristus. Halanya cik na sa sitong nga namangi hutu Jesusi marlas ni roha do si Paulus mulutung mate pe. Alai tong marlas ni roha mulutung iluas do pe mangulu. Na peting di si Paulus idok songon na di ayat 20 itu ikko marsangat Kristus marhite ngulu perdagingon si Paulus marhite daging si Paulus mangulu manang mati bibana. Jadi ikko marsangat Kristus si tiki mangulu do si Paulus ikko marsangat Kristus si mulu mati si Paulus. Idon tu may tunggu dulu bah, so na dokon nende kan. Popil di Jesus Tuaki, lau mangolo ibana, maol pengolu kirisi. Lamaku do ibana di hongoluku rodia jalhu Yesus di ho au mate mangolu. Mulo taringot tu iba sendiri. Saya pengidu sa situngan ay tahun 2010 pati asa tumagom mamati Tuhan. Nga cukup biulaw kinarako ape bisok biulaw tikidasi. Pangidu ditik kemartangia ngau naksian langkatani. Alai gudang guru asimado unang ulu itu hatang yang ngayon. Agau tong si Paulus do las ni rohawul do mulutung mati. Langong na tumebu hilala mulu pajupang do Kristusi. Mulu tuk dia peu piakon asal matuhan Yesus mamiakon au. Manempat to nau misalna. Tang bagjuau si misalna langsung tunarok ko mahoin na asal Tuhan Yesus mamadok tunarok ko asal mau ngulawad di si. Pasongoni bana ibana tuat tu banu turui. Majamita yak kana sinoni kan. Monggo songoni itu ngilun ulawad dang lasroati. Pas marwah mulu mati belai suruh tu salau majamita itu. Asa gudang buah rohani jolman di benu turi kan. Alam meliok tu surgu mahoin na gotong golam bodum misi harap tahu isi. Ikut tonggok kaulaun na badia di surgu hasonangane. Yala di nguluni bana jepekon ni tagabbo songol latihan niba mangulu musai di surgui. Unak tersonggot tadua ni beto. Babe ada mulai surgui manupiri kapal terbang. Habis ya di subiran di portibio kapal terbang ya terbang doang. Kajol mana ni sunglap mana boy songoni. Alai tu hatai dak songoni kan. Jadi halai satu sonari tongko memang guru. Nak bisa ubangi satu naik terus dua pangido. Asa omatok meninggal portibion. Dijulu di Zolma, do seara buni, kilau ngurung do dia, do madok ke Tuhan. Mulu tunggu dari Oma, salpu honokku portibion, alani lomone roham, macam mau lihat itu do honokku tuh niku. Alai tunggu yehe menugut nih.
Akhirnya nairuke misukum Tuhan ada ulokku sadarion. Anggia taong namar perbue dingolukon dope. Memang nama Allah do mangula tiara jawan itu hatay. Ay dia matohonon 5 tahun ni bagawi bisok mulubi nilangat sonari manung niula. Kudang onna tuson ina jolmay ngewek kamu kasongonon si suede dula la sudino ni. Nung nuaik pe apalagi nung namebelu ni ba. Kawa mangulu ni duda. Mulai nang 70 tahun umur, mulai mersait-sait. So na idongan ngarabom mata nengel pinggul gali pamatang. Man mang nabuy bayan prestasi manak perbuin ulaw nate. Alay si Paulus madokon, mulai luas do kita mangulu, mulai luas do piau mangulu. Berarti ikon nanangaong ko perbuy si perbuy honoton di harajawan itu hatta. Asa gue itu sih totu hanguluan niba iko Kristus do. Anggo hamatiani mulu mati bahasa Kristus laba bulun dui hautunga bulun mulu mati di bahasa Kristus iba. Ate mana mati buape tahu ya salmi bahasa Kristus tu kau tungan di. Ay anggo hamati sino ay ngonda tinadan ya kebangi ni Kristus on. Tang lau hamatian tu hamago abbeona to. Hamatian perhitian dalat tuban wagi jangiro. Anggo hamatian naniti pahon ni Jahuba tu siadam do ti hawa alay alak perbuini hau na pastongan por laki ngayupak be. To kanong majakon haluaun haselamaton nasihat Tuhan Yesus Kristus do kasan itu saya kan. Jadi amun amang do tamu nenang beli luas do kita mangulu hape nongko sakap do Tuhan itu hatta auksi ulah onota lapatanna unang bae magupu ngulumi unak tabae nguluto magupu ate ngulubuinan unang mamasya betan asaw nga kaudaw na din kamasa. Unang maong na marlas ni roha, mamering dongan na susa. Alaso, lomo ni rohana, na terjadi, isusay ngulu ni dongan na. Ayah, ada songon. Yan na itubu-tubu ni antang loraku, baku songon din na. Sida kualami do memang naporsuk na yung alpaban ni dongan. Sa pinagkusew na matangyaki. Basa songon bano mo tuhat-tuhan ko. Hamuna na hinaholongan di bagasan gorni itu hatta Yesus Kristus. Mulumar perbuy ulotai. Sondo ibalus mulumar perbuy uloki. Hinor hondingo dia gigon. Yang malu bilito nate. Pekonang manian duet si mar perbuy. Dukone salpun mar perbuy. Muli ibu perbuy te sonda perbuy ni pisang. Terus los mati nama musik bang ada enggak nih kan itu yang gue bisa saya lumur perbui kan mulu hita jolma baru kira-kira asal domu madu Kristus perbuai nih sepanjang tahun itu tuh alai mulu sirang gue se Kristus soalnya itu hatta itu dokter baik kamu berperbui anggosu di bagian senawi itu hatta Yesus tuh kan alai disuruh tuh hatta do lau mamu samar perbuin tuh hatta kan. Jadi perbu songo dia masih perbu honota. Bunang ngetong asal perbu. Murbu unang ngong nalapungon. Unang go perbu si torngom mi perbu hon. Ita darum si torngom perbu nyon baribu. Alay mulu deh itu zol magatal sudi malala beda ni zol mai. Bau nak songo itu perbuit tada. Saya unang magabe zol masih torong pita. Marada podongata. Ate, akka perula-ula songo ni zol masih torong be perula-ula. Saya di ula-ula zol ma. Nasing na bunga sa hari mana.
Si bora gugukin na umamora lagi sumuru ngautikin na tumbangi. Kan itu. Sudi kita mamora lagi sumuru ngautik na sing me songoni itu. Baru mulurak mamora ate. Mulurak merpus ya merpus. Alai di bahasan pas roha. Di panok noti huria Pilipino si Paulus buah perhati to ningoluna. Dikira palai. Do buaci perngulun si Paulus dibigi halahi ai buama di penjara do si Paulus alane Kristus. Ate. Jadi beado nang bodo terbaik kita song si Paulus ate lam dibigi halak perhati to ningolutta ala makokop Kristusi gabi dipuji nasi da Tuhani. Tuhan mau lihat mak dengan nami sianuan nunga tunggudang marporsuk ala niho pinuji maguarmo merlebe mabain unang magupu baik kaporsukon nain songoni nak ta tangyak ko do nak songoni manang bado lo memang pitung nau tu din nanggo mabu imana sih botuin mesti ai wado nang akaro akon nang narwaku ngulso binoto naman ako tok na salay ba unang maba gawajer aka pangalaw ni Portillo tu hita mulai boto Portillo manako nung do tita manako Tuhan imat dok tumago do mangaliw daripada mabuat ka lagi mabuat so pamutuan di Tuhan ini siya na sudele ni buat jadi perludo asabu songoni ikon marujahatu berita naulina cek Kristusi mahita persaurata takola berita pribadi persaurata hale dia berita nauli tiki songgope obat buku Evangelium na sinurat ni Apostoli tiki kan hale dia mah berita nauli ima hatutubun tu hatta Yesus Kristus akapabainan ni Yesus Kristus manisa dosa panguluh nak kena mati sampai mati tersilang kolan lau mabain hasani dosa tu hita mangalok kedua di hita dukoni talu kamatiani dukoni pe sama naik mana tu benua gijang marsi ho mai ta dia porsia na songoni na do tita perjambar di ulawan na pinatupan ni Yesus Kristus idu berita nauli Ido banda dangau kan ka Kristennya menghungumi ala jauh di na persilakon Yesusi. Nak pedoko nak ka jauh di na baron marsapata tuhami mudarrein na. Ditikiriban pilim taringot tu haaciton ni Yesus Kristus alai dokon bitak pilimido isi marsapata tuhami mudarrein na sorpi potodin na ilarak kala jauh di do Kristeni unak pula bae ni hata-hata sautiki di pilimin na. Acik rohanian no nak kejauhin na. Amak kemaralosi takang ading ulu do mudur. Asal marenggan aka persauran ala ni berita udikan itu. Jadi dang nariko sautul lekon nani ahot hasitoni aporsukon alan Kristus. Alena rosa diri dui. Holanon molonung ro aka porsukoni. Bato tuikon mengereri ma hitabi manahan setia mengitu Kristus ini. Jadi ngon lau pemilu nama. Tang binoto songo berjuni si Jokowi presiden kedua dua kabinet ini kan. Tuak kana zolma na beragam agama naon na turus mabay Pancasila mengudu di Indonesia on. Nakso sempurna dope pedaleton na bah mulu songgok bondok kaporsuhon tabakaras pangaliliut tu Kristus ino engo kola sepura di slupe mulu masa do songon nai Bangladesi ala nunga marpuaso alahi paduh do kana susah liret do talahi dajab apalagi mah mulu si utu Yesus Kristus itu lap ate nang ko palau tidang bui makir dupi wan ang godiran bui dupi Kristen bi Bangladesh daw
di Afghanistan sinuain di pro Amerika na menjajah lagi Kristen parjahat doa ke Amerika na menjajah yang gue mengutuk kita kan gitu. Jadi alai saya ala ni mo hati-hati na tu ala tu kita manobo kan itu na julu pingamasa itiki pideri sudah itu hita nang dilalap holalau manegak ko nagamana na si dari si itu ini dorongenge mga betal ayo nak kayak salah bataki sudi kan itu. Jadi tahun 2025 2020 satu 2020 sih dan pinotor pe nama cari Indonesia saya unang masa porang bah ala nunga ara saya og jolma nga apalagi mo nang jolma nah mangingit tu muba dasar Indonesia tak Pancasila be asal dalan na lamang kota pek kanasing buah mah holan nang bok mi hati-hati lu pasangon na bulu masa do akka hapursuon na songoni pe kemana do ida da unang itu murtad unang itu bidagama unang itu sadok mertua do au molo mago hosakon holan alani hapursiak kutu Yesus Kristus kuni betul. Jadi ai bahasa ni Tuhan itu na mo liwat kita musikani do marsitaon alani warna alai mertua majolma alana marsitaonon alani warhu modo mago gorta alani akka portibion leonon ni Tuhan tara musin go warna paling mulia na tu sangap situ tu hita kan itu songon na di na tu Yesus Kristus itu tonggo tu dosa ni itu tong alaya hama tugas ta saudari takola si Paulus nang mati be Romano potita suwe ro ya lai tu Yesus tongo Romano potita mulo ro tu Yesus Romano potita boharo songon na ro ni si Paulus ido asa hot hita dong di bagasak kasadaun di tordi rak marukil, rak merjuang, marsada ni roha, porsia tu beri nauli. Kita Kristen ta bikiri betul nggak dalam rarak donai merpeolan ha porsia tai song nabi ni seras tu sabdono lem merpeola ka porsia ni di bain. Bah tak korek setung dah. Unang ko sa ulu hita di juga kanjol mansong ni KKR. Rohia tu terudung ya gu kana lu aku nego baler ku bering si boto alaon parpu dari ludu si susap dono neraku terlalu sini jadi boto tado takas manibang kan asa sadar rohatta so di menuai harus ada denominasi malu mersede belum beragam denominasi bu itu bulu saya persekutuan nang ipigi nga marlapatan do persekutuan tenuai di PGP di PGII nama nang lama nang mabudalan nawi do hita to mak sudi do agamatai sudi do persyatai terbatas alai mulu terbatas to tai do mabai guga persaurata nang jolma bihita isi alai mulu tasadari do na terbatas do akka pamikiriota pangotusiota taringotu Yesus Kristus taringotu Tuhani taringotu sudia kana binanai taringotu barita nauli bibili bah ikolam situ kultukul di tatong dah sabuilam gok asala boilam sempurna pangatusiota tong bau masih basobuan widan wang akka fakultas teologi be subui masih paleonan dosin pinak terlambat. Masih paleonan dosin. Ay wado songoni. Ay hojo mga terbaik fakultas nawi songonon song semester naro bidangon sa songonda dapotan ilmu ka murid nami son maningot tu kudungan na siya fakultas nasing. Na siya destiti nasing. Piada horor dan boy bisong ni asang giat dalam dengkat persaurani au na dulu hurintis do asa akka bisok ni gereja Luterano rak manebel pedita
Tanui pedi tanalo tabelo kuju dua le sudi. La salpo dang ibu ti dong abbe. Hape ku bereng hape ka dong ndati na belhoni. La sia dorhana sida. Jala memang bertada di hasada udah tongi. Tada ni hasada udah mulorap buyak ke bisuk nasa aliran teologi. Mana belo padita isada denominasi. Jadi mana belo padita ni akai rak. Olo pimpinan ni akai pimpinan KKLI, pimpinan GKP, pimpinan GKPS, rak mana belo padita. Semua ni tong isi masa sudi 10 dulu denominasi gereja Lutheran di Indonesia. Ate, ay salah orang boleh bahasa sebetulnya. Alai, tekiau nama saya bulu merdel, saudara dan bulu merdel nanti. Ngawina persekutuan gereja Lutheran Indonesia di akte notaris di tekenya ke bisuk bui. Bawa Honda sada di sini somarudut ay wasa nang narak. Nah ya tong kepenak persaingan studion na mangudun narak ko. Haru bulu berfokus gereja sada gereja Lutheran sa sitonga. Ikunudu do gereja Lutheran na wilgay. Na uluni mengurupi. Ay tahu saya Amerika itu luar negeri mengaludi pengurupio dia tudokan nadang bui ay bahasa te. Na baru nangate hape so nyatu sanon pengurupio na sel luar negeri ona sonani omoni uruk ngawi. Kalak mi momon na nama liot tu hita kan. Marlu-lu ya lagi penggilian. Jadi wangon ekolam sungguh-sungguh na mahita son dado si Paulus moloro Tuhan Yesus dan besi Paulus na lauro. Moloro Tuhan Yesus lau manopotita. Ate, ikut dapot na marihita, hajong-jongatta, di bagasan hasadaun ni todi, jalarak marukil, rak marseda ni roha, maniup hasitongan ni barita nauli, anggiat sudah kita marsiringkas, lau mabaritahon, barita nauli. Tentu kepikiran tado secara organisasi, secara semangat, secara tenaga, secara SDM, doaka sumber daya peralatan, sumber daya modal. Baik masih tukul-tukul di tamah bainida. Hoku bereng. Masa songoni kita nang di Indonesia itu. Ujungnya lasona tolak bope kita udah maribak kodongatan di timuran. Tangok tolak kita udah menggerak ke masa asa boy lem tutu guna. Hak Kristen Indonesia ada sudah sa perjuangan kan. Nang minau to moloro gupu ni hedua muse ura-ura di tapuli hita. Belum ni tapul saya ada meklik-kelurana saya ada. Unang betong somo ni be. Ikonulu mah sapak kilalan, sarwa sa pikiran. Uluboy masih tukul-tukulan song nenu bataki, halak bataki. Song suat di rubia masih aminam song lapak ngegaul. Beko kuria masa utullah. Na paling menonjol na patari daun masai takas hasa daun ni persauran na somoni dihita. Jadi kata moto takas baru kilo dia kapus telah perjului sonari tahu sahau mah kalau nggak kepak baru kilo tanah mebang kepersiau takas tu betul ni sudi sol matongnya mebang kepersiau sarupa duduk di tahun tantangan na ihadapi ni Kristen na juru do noai kita di Indonesia. Pas Tuhan tamahita. Martangyang ali Tuhan jago bari watama nami mau lihat mariho Tuhan na paingotok kami. So nang badili kami saliling di Portibio dope ala sabuy kami mabain merlebe kami di ngudu nami on au perbui di ngudu nami. Ay disuruh kami lau mar perbue na hot unak kalau perbue na somarguna wasi lokam jalan mulutung mate pehame alas neroha di Tuhan ay pajupak kami doto jala rap doto do ngulu di daru menggan dadul maun ali Tuhan Jehovah manami di bahasa Yesus Kristus ramoti mandegara namiong asa unang medewut to kabaru kilon na somarguna ala ni perbeda politik doakan asing-asing ngai. Unang badawut to kabaru kilon na sumarguna ala ni marbida-bida agama do budaya kami.
Alai ba mega sudi pasu-pasu Tuhan mau nami di Indonesia on. Ramoti mabakso nami sudi. Ramoti pamarita nami. Ramoti dia nak kebisuk tuaka siuluho partai-partai di Indonesia on. Kalau mengelului kepentingan nabi nasiga. Alai rap mengelului kepentingan bersama. Akahulion nabui dayun ya kajolma rap di tengah-tengah di bangsa nami. Asima rohab Tuhan. Ului mahami pasukup tanging nami mariti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.